La cigale et la fourmi. Installée sur une large feuille de menthe qui lui servait de canapé, la cigale grattait les premières notes de sa journée. Elle portait une petite casquette en pétales de rose sur le côté et elle avait l'air très satisfaite d'elle-même. La cigale était une artiste, une rêveuse. Pour elle, chaque journée était une fête. Armée de sa petite guitare fabriquée dans une écorce de noisette, elle grattait quelques notes joyeuses. Les coccinelles de passage se mettaient aussitôt à danser. Elle serrait sa petite guitare en noisette contre elle et souriait. Elle aimait rire, faire des grimaces aux papillons et raconter des blagues aux escargots. Les escargots, eux, mettaient 3 heures à comprendre la chute. L'un d'eux poussa enfin un tout petit soupir, très longtemps après. Non loin de là, une petite butte de terre s'agitait. C'était la maison de la fourmi. La fourmi était minuscule, mais elle avait une énergie débordante et un caractère un peu grognon. Coiffée d'un casque de chantier miniature fait en coquille de gland, elle poussait un grain de blé 3 fois plus gros qu'elle. Elle soufflait, elle transpirait, et ses sourcils se fronçaient à chaque pas. La cigale, en la voyant passer, s'arrêta de jouer et lui lança avec un grand sourire. « Eh bien, ma voisine, venez plutôt boire un verre de rosée fraîche et écoutez ma dernière chanson. » La fourmi s'arrêta net, s'essuya le front avec sa patte et répondit d'une voix sérieuse « Pas le temps de flâner, cigale, l'été passe vite et les estomacs vides ne font pas de belles chansons. Je travaille pour l'avenir. » Et elle reprit sa marche sans se retourner. Ce que la cigale ne vit pas, ce soir-là, c'étaient les premiers nuages gris qui s'amoncelaient, très loin à l'horizon. L'automne arriva d'un seul coup. Un matin, les feuilles des arbres étaient oranges. Le lendemain, elles étaient marrons. Et le vent frais commença à faire frissonner le jardin. La fourmi, elle, ne vit pas le changement de saison. Elle était trop occupée. Sa fourmilière ressemblait désormais à un immense supermarché souterrain. Graines de tournesol, baies séchées, brindilles pour le chauffage, tout était rangé, aligné, étiqueté. Elle était fatiguée, mais elle souriait en regardant ses stocks. La cigale, de son côté, n'avait pas changé ses habitudes. Un soir, alors que le ciel se parait de magnifiques nuances de violet et de rose, elle tenta de jouer dehors. Mais le vent soufflait si fort qu'il s'empara de sa partition et l'envoya valser dans les airs. La cigale courut derrière, sauta, rata et finit les pattes en l'air dans un buisson de ronces. Elle serra sa petite guitare en noisette contre elle et décida que c'était suffisant pour aujourd'hui. Elle s'installa sur une branche basse, juste au-dessus de la fourmi qui transportait péniblement une dernière graine de courge. « Regardez ce coucher de soleil, chère fourmi !» dit la cigale. « Posez donc ce gros sac et admirez cette œuvre d'art avec moi. » La fourmi leva les yeux au ciel. « Vos couchers de soleil sont très jolis, cigale, mais ils ne se mangent pas en hiver. Quand la neige sera là, vous regretterez d'avoir échangé votre guitare contre une brouette. » La cigale rit doucement et continua de gratter ses cordes sous les étoiles fraîches. Elle ne vit pas la fourmi jeter un dernier regard inquiet vers le ciel avant de fermer sa porte. Un matin, le jardin se réveilla sous un grand manteau blanc, la neige partout. La cigale sortit de sa cachette sous une écorce et poussa un petit cri de surprise. Le froid lui piqua le bout du nez. Elle regarda autour d'elle. Son estomac gargouilla bruyamment. Un bruit qui résonna bizarrement dans le silence de l'hiver.
Elle chercha désespérément sa nourriture préférée. Catastrophe. Pas un seul petit morceau de mouche. Pas le moindre vermisseau à l'horizon. Le garde-manger de la nature était totalement vide. La cigale tenta de chanter pour se réchauffer, mais ses dents claquaient en rythme, transformant sa jolie mélodie en un bruit de claquettes rigolo mais peu efficace. Ses pattes tremblaient. Sa petite guitare en noisette lui semblait soudain bien froide entre ses doigts. Elle la serra contre elle, comme toujours. Mais cette fois, ça ne suffit pas. Elle réalisa qu'elle avait été un peu trop optimiste. « Bon », se dit-elle en serrant ses bras contre son corps, « mes chansons sont douces, mais elles ne tiennent pas chaud aux pieds. Il est temps d'aller rendre une petite visite à ma voisine. La musique rend les cœurs plus doux, espérons que celui des fourmis le soit aussi. » Elle se mit en route, laissant de toutes petites empreintes de pas dans la neige fraîche. Elle se demandait bien ce que la fourmi allait dire. La cigale marcha courageusement à travers les grands bancs de neige qui, pour elle, ressemblaient à d'immenses montagnes de sucre glace. Elle arriva enfin devant la porte de la fourmilière, une jolie entrée ronde décorée d'une feuille de houx. Elle leva une patte tremblante et frappa délicatement. À l'intérieur, la fourmi était confortablement installée dans un fauteuil en mousse, près d'un petit feu de brindille, en train de boire un thé à la camomille. En entendant le bruit, elle fronça les sourcils, se leva et ouvrit le petit judas en bois de sa porte. Elle aperçut la cigale, le nez tout rouge, un flocon de neige posé sur sa casquette en pétales de rose. « Bonjour, ma bonne voisine », dit la cigale en essayant de garder un ton digne malgré ses frissons. « La bise me trouve fort dépourvue. Auriez-vous quelques grains à me prêter pour manger jusqu'au printemps ?» La fourmi croisa ses petits bras. « Vous me demandez un emprunt ?» répondit-elle d'un ton méfiant. « Vous savez bien que la fourmi n'est pas prêteuse. C'est là notre moindre défaut. Qu'avez-vous fait pendant que le soleil brillait ?» La cigale baissa un instant les yeux, puis sourit avec une franchise désarmante. « Ne vous déplaise, j'ai chanté pour tous les passants, jour et nuit. Je voulais simplement apporter un peu de joie dans le jardin. » La fourmi resta silencieuse, très silencieuse. La fourmi s'apprêtait à prononcer sa fameuse réplique. « Vous chantiez ? J'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. » Mais en regardant de plus près la cigale qui grelottait, son petit cœur de fourmi se ramollit. Elle repensa aux longues journées d'été. Malgré la lourdeur de son travail, les mélodies de la cigale lui avaient secrètement redonné de l'énergie. Elle lui avait même fait esquisser un sourire parfois, un tout petit sourire bien caché. La fourmi poussa un grand soupir, ouvrit grand la porte et dit avec un petit air malicieux : « Bon, entrez au chaud avant de vous transformer en glaçon. Mais rien n'est gratuit chez les fourmis. Je vous propose un marché. Vous passez l'hiver ici, au chaud et nourri. Et au printemps, vous m'aidez à constituer les provisions pour l'été suivant. » La cigale cligna des yeux. Travailler ? Vraiment travailler ? Avec une brouette et tout ? Elle regarda ses petites pattes d'artiste, puis regarda la fourmi. Puis la soupe qui fumait sur le feu. « Marché conclu, » dit-elle. L'hiver passa doucement. La cigale apprit à ranger les graines sans les mélanger, ce qui prit un certain temps.
La fourmi apprit, elle, à s'asseoir 5 minutes sans regarder sa liste de tâches, ce qui prit encore plus de temps. Et quand l'été revint, on vit une chose que le jardin n'avait jamais vue. La cigale poussait une brouette chargée de grains de blé, sa petite guitare en noisette attachée dans le dos, pas très vite, pas très droit, mais elle poussait. La fourmi marchait à côté, les bras croisés, l'œil sur le chargement. Elle ne souriait pas, enfin, presque pas. Et ce soir-là, une fois le travail terminé, la cigale sortit sa guitare. La fourmi s'installa à côté d'elle, les bras toujours croisés, les yeux mi-clos. Dehors, le soleil d'été chauffait les pierres du jardin.